ngasi internet ta viral or pukui ra badugumba wari am khak lizage wari sitab da dom film gi wari matari boy soidana faugane adubu wai khina kawri da bade punsidagi hena haiba wari iba film producer director am tleitabne matam manghalaroi wari se ekta hujin jarage wari sigi maming Leishabi Amana Hanuba Amada Luhongbei Ahingda Hanubasina magi Aronba ma Haidorakkhi China gi Yunan harim famsdaida yam laidaba imung amakak leirame imung sta moi mari khaktani leiriba masil manaw ani ne moi gi mamaga mapagane masil manaw se mana nupi ni amana nupa ne nupi sigi maming jaw kiu kawe mahak jahi kunmanga gi Leishabi ne jaw kiu college tambal loreduna ma hekru manada yomba tolo phangbadugumba private ki thabak macha amadi tawre Chara khaktani hendribi mungsi jaw kiu gi manaw nupa tohaninda fi hunbanga maktabdi ma mahi tambadum Luhongkhre mamanabi ayamba loina mayum pana khrabane adubu laira manusna haibiraktri rakino jaw gi hujuk phawba magi nungsina nupa laitri adubu wari sigi aiba nongdamba haigadra punsi haigadra manasu jaw gi damakta adugumba special surprise amadi kha thammi jane Nong moigi kungangsta jahi humfumunga mathaki lon oigadabadugumba yam inakera khunba Hanuba ma luxury car ma tongaga lakhi moyum yamuna khangaga lakpai mongda Hanubasina magi car si jaw higi geta direct khamakhi tanjasta yumda jaw gi mamaga mapaga tang leiba matamne mabani mangonda hangchit langa phamamne Hanubasi mabani tamna grong changslei adugu loktuk lokoi amta leitana dong hekta haidi sumaina I give me Lilian Kose, a Somtech company doing the Tosavane. A Karimatango Birvano have to talk to yourself. Jogimapana Kume. A Sundovune, Nakogi in the town of Leishabi Amana Highway Kangze. Why Jahibu Yamzarisa. Do I see Nupia le Kainaki with the gay? Naitomi Tanta lady see Yam Kushile. I can't go in Hajar of the Hanutang's day, I say, Kungang Ningola Mutang Talo or Hinning the Tizarapone. Na koina bu ya biragadi chanu pido libak mi amang da dhumdam da Luhongzarage haijagi danai lengjare ini waru biatiko Hojiki matamda imung manung khurimbuda thengnariba anabasing kokhanaba supnai lupa chahum khaktada adongi yumda laktuna adongi hakchangda kari akaiba soiba leiri amadi adongi hakchangda kari anaba lakpa yabagi haina khangduknanaba whole body checkup tawbagi khudong chaba pijari loinana adongi hakchangda leiriba anaike problem sing adu kokhanaba ngakthok honaba akhanaba dietary supplements sing su pujarakani khwang naba nungleiba diabetes bp asthma thyroid gout piles singli naudi sonba insagi problems liver kidney amasung heart ko ibn white sing amasung nupi in sit ko problem sing laksin ba madi fan bada chawna tengbang ba supplements sing pujar kane supplements sing asai 100% natural oiba organic oiba side effect leitaba manam sing dagi sem bane supplements sing asai season ra matungda donggi hakchang da kana ba mada phangdragadi tingkiba cell 100% handokjagane supplement lairoi hakchang khatan check tokjage hargasu tawbiba yagane akupa marul gidamok screen da hapsariba numbers taida thinthadana pau phobirao Hanubadui waru tabla jawgi mamampa ngahak tarang chatki machanu pidi chahi kunmanga supta ngaire duga machanu pigi boro ijagi live nu pasna masama koi ngore mamai mai chatle chahi humfu muthaki lone ngakpoi ki boy pesha pai budugina harau boy jawgi mapabungna sumna khungki akhoi horen munna tana jaraga angang laga tana jaraga imaroldo phone da khangan jarage sumain khungki thokriba thodo sigi matangda mapana phone torokna jawda sitnana khanglakhi ina khunjaraga so boro idori bun padu jahi humfu mathaki minita abada jaw makok kok jaw bikakhi numichigi nungdang sima moi hiramsda yam kumna khana duna lerame Hanubadugu Luhongba mathamoina pamdraga so ina khunba Hanubadugi nupi oiruragadi lairaba mogi imungdadi kitada su sapharakani haibasamaso mana khalame jawna larik tamba tokhraba manaw nupakisu khalaga jaw Hanubasina Luhongba mamasana yare haina khumakhi haying luna chana tobini tobiru khangbasunate maruina mopani pagi khalaga mane phirepsi lawkhibane man lanthumda yam mita khamdarubai nate yam nungaijare adudi sakhangna ba haying ekta lage ko hain haijilakhi Hanubaduna Wakal thukta chamamna ahing sima hik kapag lenki jaw
Mathang namit pung taramaturum tarpadwaida Hanubudugi car moigi get na mukhamaki. Pok Pajan Horaba, Mamai Quiraba Hanuba Mukumtrapu with the Jawgi Tamoi, Hanan Kai Kraba Jawgi Tamoi the gay, Makring Kitanga Nantaraki, Lemho with Tamoigi Makring. Adubo Hanubasigi, Magi smart over Wang Sangang, Magi Momato the Jaw, Tamna interest of Horpugum, Porki. Luhongmun Minaxalagle, Hanubasi, Moida Tuinatum Lai, Adubo Jaw Nugli. Mana lakpa kudingi mamam pagada namna warisane maginak da kian naksilakte jangsilakte masina zawda angakpa ihulama phawhalame foi mabani ngahang wari sanabudi yawi wari sanab kudingi su Hanubasna magi wa yammun muna tabi magi opinion sing respect topi masina zaw Hanubasna lerma magi interest sumsum hengalakpugum phawgalakhi Luhongman numit Mabu Matamushin and Sibiragaso, Hanuba Amada Luhongei ko Kaluda Jaw, Nunanga Porkanu Diade, Mapitadum Zadum Sinta Kaplami, Luhongei Pizula Duda. Inakunbagi Frit Cow the Glam Torpus and Jawn Sinmalina Luhongado, Yamong Tanalushinki. Luhongbei Ahingda Hanubasina Mabu, Akimogi apartment of the Puralaki. Jawn Mapimaro Hondoling Hanubasi, Mad Jomum the Saitruki Haramaga. Bottom Tamna Zatki Mapi Hondo Pulu to the zone of Pum the Pumling, Masamato Yam Pazava Pakangama, Kadru Kangjang Slaki. Gad the Miam Lerme Kana Kiwi Kangwi John Lawit or Pun Pasna, Momonu Oga Wangang Horoki. Nupasiki Kunzel Hectavaga John of Haptavanga Mukimadu, Manataki Hanudugi Kunzel Duga, Sigin Nupasiki Kunzel Sikas Chap Mane Haiba. Hanudu Pakangs in a Saraman Haibajao, could up the Kangamaki. Professional makeup team Amana Mavu, Hanuba Amana Kehla Matung the Mana, Jaw Hidala Ambane. Magi Lantum Kakta Natana, Magi character, Magi Lamsata Magi Tawai Midanu Sibang and Bima Tina with the Mog, Mana Tawinus Manitoki Vanidana, Millionaire Tiana Media the Fundoraki. Han with the Luhongei Zaun Matamuna Yanninda, Mopanipagi Kalagiar Kurgasuko Nadi, Magi Tozal Hibamato, Magi Sincere Mato Data, Matamoshin and Musibang and Lekanak with the gay, Mana Zaw will Honki Vanidanasu, Makataki.